Sanggamte, pawlpi mite, i biak Topa Jesu min tawh khatvei kong hopih kik hi. Topa in Sabbath nopna daihna thupha mimal kim tawh hong tungsak ta hen. Tuni-in i ngah ngei nai loh, i muh ngei nai loh, a ngeina hi lo a thak Sabbath ngah i manin ah Topa hoihnate pulak khawmin ama min phat khawm dingin ah Jesu min tawh kizawn phapha lai hi. I kim i pam ah, Kawlgam ah, ahi zongin gam thumna America, leitung mun tuamtuam ah lunggim nading vive, thusia lasia vive i zak laitakin ah Topa sungah a tawldamte i hih theih nadingin ah tuni-in ama min phat khawmin ama thute lungngai khawm dingin ah kong zawn nuam phapha hi. Tua ahih manin lunggim mi aw, inn nuam om hi. Lungkhamna gimnate galah a kikhel ngei nawn lo inn lianpi in hong ngak hi cih i omna mun panin ah sakhawm ni ei le. Lungnem takin na ngak ding hi. thumna. Na thuakna, na thumna. Hong zak lo khat bek om lo hi. Hong zak lo khat bek om lo hi. Na ngah nading hi tawldamna. Na ngah nading hi tawldamna. Lungnem takin na ngak ding hi. Ngak in, thuak in, thum loin ngak in, ngak in, ngak in, thuak in, thum loin ngak in, ngak in, ngak in, thum loin na ngak in. I hunte apna nei ni. Itna le hehpihna tawh kidim a nisim ka nuntaknate hong kem den ka biak uh Topa Pasian, cikmah hun a ka muh ngei nai lo nitang phate, Sabbath ni nisuak thakte nangman hong musak in ah, tuni in zong Topa aw, nangmah biakpiakna khatvei hong kipan kik ding ka hih manun, nangmah ka laizang uah hong om inla, ka kipatna uh hunte in Topa, nangmah deihna bangin ah hoihtaka ka gualzawh theih dingin Kha Siangtho tawh hong kithuahpih in. Ka hih hun sungah kihel ding nangmah tate mahmah zong nangman Kha Siangtho tawh hong ompih ngiat inla, nangmah thuman hong tangko dingte hi ta leh gamdang tangthu hong gen ding khempeuhte tungah zong Topa nangman na thupha hong piaksuksak inla, ko a za ngaite in nangmah tawh kinai semsemna le nangmah lamah zong thukkhaknate ka neih theihna dingin nangmah Kha Siangtho in hun khempeuh ah nong kithuahpih a, nong gualzawhpih ding deih in ka Topa Jesu Khazih min suangin thakia phiung sang ka biak uh Topa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath, pawlpi mite i damkim tek hia? Tuni i Lai Siangtho bulphut ding simna hong nei ning. Isaiah a lian 9 a neu 6. Eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. I simkhiat Lai Siangtho kammal tungtawnin ah i biak Pasian in ah tuni in ah eite a za a ngai pawlpi mite a kipanin ah eite tanciat dingin ah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni hun zat dan ding hong zasak ning. Sawlu tawh Topa min phatna hong neihsak dingin ah Lian U Cing, Mission News hong gensak dingin ah Tang Ke Lianpi. Sawlu hong saksak dingin ah Sia Thang Khek, lesson hong makaihsak dingin ah Sia Thu Mung. Sawlu hong saksak dingin ah Lia Lian Nu. A huam thungetna, duet lasakna hong neihsak dingin ah, hong saksak dingin ah Tang Khup Bawi le Lia Nu Cing. Sermon eite tuni in ah tha hong pia dingin ah UMM President Pastor Kap Lian hi ding hi. Tua bangteng i hun ding hi in ah, tu in ah lasakna Lian U Cing a sam hi ni. Tuni i muh ngei nai lo a thak Sabbath nite hong musak i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni mami ka phat nop in ah i kong muang veve cih tawh Pasian phatna nei ni. Tuni bangteng hong tung ding hiam? Zingciang bang ni suak diam? Mailam mun ci ding hiam? Khat zong ken ka thei lo Topa, tunin bangteng hong tung ding hiam? Zing ciang bang ni suak diam? Mailam hun bang hong ci ding hiam? Khat zong ken ka thei lo Topa, nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang hi, nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang veve. Honpina mun ka thei lo hang, honpipa ken thei ing. Lunglau loin ka zui zel ding, nang kon muang veve hi Topa. Honpina mun ka thei lo hang, honpipa ken thei ing. Lunglau loin ka zui zel ding, nang kong muang veve hi Topa. Nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang hi, nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang veve. Nong hiam dah hiam ka tuah dingte, nong theihpih lo om lo. Kei thu hi lo, nang thu hi hen. Pha na sak bang hong tungsak aw. Nop hiam dah hiam ka tuah dingte, nong theihpih lo om lo. Kei thu hi lo, nang thu hi hen. Pha na sak bang hong tungsak aw. Nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang hi, nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang veve. Aw nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang hi, nang kon muang hi, kon muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kon muang veve. Bangteng hong tung zong Halleluiah. Halleluiah. Ok, gingei mare. Lungdam hang ei, tuni inah a thak inah Topa inah Sabbath ni siangtho teng musak thei manin ama min phat masa, a masa inah, leitungah pen mihing nam nih om hi ci. Nam khatte pen bang hiam cih leh, COVID-19 om ahih maninah Pasian tawh zong biakinn zong tung thei lo, Pasian min zong phat thei lo ci-inah a thumthum. Hih COVID-19 om pen a sia lamah a mu nam khatte hi inah, a nam khatte in bang hiam cih leh, aw, COVID-19 om, ahi hanginah hih banginah online tungtawn inah Pasian biakpiakna kinei thei hi ci-inah, nidang inah, COVID om mah hileh kikhawm ding cih ciangin kitho baih inah, nikten puansilh teng kilaih inah, kisil inah, kibuai inah, bus tawh kipai inah, lampi ah tua khit cianginah biakinn kitung inah, biakinn ah kitu inah, tua dan kiom. Himah ta se leh COVID om khit cianginah kikhop dan pen koi dan hiam cih leh, tho inah mitnuai mengmang in maiphiat inah, i gilkial le an nen tua kawmkawm ah, hih online live tungtawn ah maw, Pasian biakpiakna kinei thei cih dan hi inah, tua pen COVID-19 om pen a hoih lamah a mute hi. Tua inah inn paninah nuamtakinah no zong hong kikhawm thei ta hi uh teh. Tua pen bang hiam cih leh Pasian hoihna hang hi. Amen. Tua inah, a haksat kei leh hih online live pen hong share sak un ci-inah hong ngen nuam masa ing. No share na tungtawn inah mi khatpeuh inah Pasian hoihna a muh behna zong hi thei ding ahih maninah, ei share ding pen ei tavuan hi a, mi lungsim a khel ding, mi lungsim a lawng ding pen Pasian hi. Tua ahih maninah, a haksat kei leh hong share sak un ci-inah i pan ngen nuam ing. I mission news zak ding a thulu pen bang hiam cih leh, Ivan a dinginah ni thupi pen ni cih thulu hi. Hih pen Russia gama thupiang hi inah, hih Ivan pen kum 22 a phak donginah a nuntakna pen bangmah paubang vet lo hi ci. A masa inah, a nu tawh deihtakpi inah hong kisel uh inah, tua hong kiselna tungtawn inah, university kahna sanggei a innsamna pan kihawlkhia inah, tua leh a zinglam cianginah a nu kianginah, a nu kiangah a va hawh kikah a va pai leh lampi ah palikte inah nidanga amah speed limit khengval a na tai ngeina hanginah na man leuleu, nang na liau sum pia nai lo hi teh ci-inah, ka nung a license tengsak uh inah ka nung zui in ci-inah palik zumah, Ivan paipih uh inah thukhen zumah maw, Ivan zong thukhen zumah va pai inah tua leh, thukhen mangpa kiangah aman zong thupiang teng gen, tua dan tua dan ka nu tawh kisel gawp kha cianginah tai, hatsak lo kha hing, thupiang teng a gen inah sum liau sum ding nei pak lo kha cianginah tua hangah hong pia nai lo bek hing, hong pia nuam lo cih bang keng. Ci dana a thu teng thukhen mangpa kiang genin thukhen mangpan zong ngaihsutsak inah thu khen ta. Thu khen inah thukhen pen bang hiam cih leh, ama a dingah option nih pia maw? Khat ahih kei leh nih tel thei, A ahih kei leh B. A ah bang hiam cih leh liau sum a zah nih pia zaw ding maw? Ahih kei leh ni 15 sung thong kia zaw ding cih, thu khen hi maw? Tua inah Ivan in a deih zawkzawk tel thei hi. Tua bang laitakinah thukhen zum a om laitak ama lungsim am kham gawp in a lungsim zaw bang om hiam cih leh ama a dinga dena speed limit i cihte ni 15 thong kiat ding cihte peuhmah a lungsim sung om lo inah ni tawp ni cianginah Pasian thukhenna hong om dinga tua ni cianginah a sia maw a pha ci-inah hong kikhen ding. Tu-inah ka gamtatna ka kikhel kei leh ni tawp ni ciang thu khen ni cianginah Pasian piak dan pen thuak kha ding hing ci-inah amah nasiatakin a lungsim sungah Pasian, tua thu pen hong kilo inah, hong kisik mahmah nang na hi. Tua leh Ivan pen amah pen, Khristian lian ahi loh hanginah kum 10 a phak lai-inah amah a nu pen, Seven Day pawlpi ah, kituiphum inah, hih home cell small group i cihte maw hong kikhawm thei zel maninah ama a dinga pen Khristiante cih pen bangcia seng lo lo maw, bang theih ngei lohte hi lo ahi maninah ama a dinginah, aw, nidanginah ka nu tawh i banginah small group te pai ngei mah ta se leng tu-inah kei paikhia mang ta ngei, Pasian mangngilh ta ngei ci-in amah le amah hong kiphawk hi. Thukem zumah liau sum ding zong nei lo hi mah ta se leh, Pasian hehpih inah, Pasian piaksak inah, hong suak ta hi. Tua khit zawh cianginah, a license hong ngah kik inah a nu kiangah va pai inah va hawh kik inah tua leh a sawt lo, a sawt lo inah amah pen a cingsat cihtak hong sa inah ni thum bang lupna tungah hong lungcip hi. Aman zong hih bangin ah a natna pen bang hang cih gen ding pa zong nei lo in ah lamdang sa mahmah hi. Tua leh amah zong cim lua mahmah ta, ni thum bang ahih ciangin ah Lai Siangtho hong lem in ah bang mu hiam cih leh Mate a lian 6 a neu 33 sungah, Pasian gam le ama dikna zong masa un, tua hileh na kisap khempeuh zong hong pia thuah ding hi cih pen hong mu dihdih hi. Nidang hih Lai Siangtho pen aman hong muh ngei zel, a sim ngei zel ahih hangin ah tuni a zah in ah a lungsim lawng kha ngei lo in ah, tuni pen tua kammal in pen a lungsim hong lawng kha mahmah hi. Tua leh a ciasat mahmah laitak ahih hangin ah aman pen bang ngaihsun hiam cih leh gamdaihna dide lui gei khat ah pai dingin ah, Pasian tawh kizopna nei nuam ahih manin amah zong a mawtaw hong lakhia in ah damtakin ah hong haw in ah lui gei ah hong pai in ah tua nasia takin ah Pasian tawh kihona, Pasian kiangah a lungsim puak kha mah maw, thungetna, Pasian tawh kizopna hong nei hi. Pasian kiangah aman bangci thunget hiam cih leh, nang kiangah hong kilehkik nuam ing, nang kiang panin taikhia khin zo ka hih manin khatvei hong kilehkik nuam ing. Na gei nai-ah om den ding ka lunggulh hi ci-in ah nakpi takin lungsim kitamkham in ah thu ngen hi. Tua a kipiakkhiat a kipan, a lungtang Pasian a piak tua ni a kipan in ah, Ivan in ah na khempeuh, a sangvaite hi ta leh amah i business tuamtuamte sangin ah Pasian masak zawk ding pen hong khensat ta hi. Zing le nitak sim in ah Lai Siangtho sim bek tham lo in ah, early writing a kipan in ah hih kamsangnu lai a tuamtuamte hong sim hi. Tua zawh ciangin ah amah Seventh Day hong kiphum in ah khangno makai hong sem hi. Amah pen tua den a i cih a lungsim Pasian tungah a kipiak mah in ah, a lungtang Pasian tungah a ap mah in ah, aman pen fitness club ci-in ah Russia a minthang mahmah fitness club khat hong phuan in ah, tua a fitness club pen thuneite zong tampi takin zong theihpih in ah, tadinsa sung khawngah zong kihel zel in ah, tua ciang magazine cover khawngah zong kihel zel in ah, a nasep pen hong nasia mahmah hi. Ahi hangin ah tua a lawhcin mahmah nasep pen hong nusia in ah naupangte tawh hong kikhawl hi. Naupangte tawh kikholh pen nuam hong sa lua mahmah ahih manin ah naupangte kikholh khopna khat hong phuan leuleu in ah, a sawt lo in ah naupang 20 khawng ngah in ah, tua leh gam neih park khat ah maw, tua dan ah kikholh khopna khat hong bawl in ah, naupangte zong amah siapa tawh Ivan tawh kikholh pen nuamsa in ah dotna tampipi hong dong in ah, naupangte zong khantohna nei in ah kum 16 a pha numeino khat bang biakinn ah kikhop hong kipan ta hi ci. University panin amah pen engineer tawh boih a lak khit ciangin ah hih Lai Siangtho sang lam hong kai in ah pastor suak dingin ah hong gel hi. Tua ahih manin ah hih Joskai Adventist University ah tua sangkah hi. Amah a sangkah ding pen kum 3 kisam lai in ah, a sangkhak sung khar sung a ciah khua hih a khua a ciah ciangin ah, Kazan khua a ciah ciangin ah naupangte tawh hong kikhawl zel in ah, naupangte tawh kikholhna tawh bang activity tampi nei in ah, tuate lakah bang hiam cih leh a khua sungah lampi gei a ninte naupangte tawh khawmkhawm in ah khua sung siansuahna ci mai ni maw, tua kipawlna khat zong hong phuan beh hi ci. Aman ngaihsun kik a beisa kum 5 lai-a, tua thukhen zum ah a tun ni-a thupiangte pen a ngaihsut kik ciangin ah, tua ni mawk peuhmah pen ka buai dan. Tu-in ahih leh Pasian kei hong honkhia nuam, Pasian ama ding kei hong zang nuam, Pasian in amah tawh ama dingin ah kei hong deih ahihna, Pasian in ah ama ding hong kaihnopna ahih lam, tua ka haksatna ka buainate hong piangsak hi ci-in ah phawk hi. Tua quarter Sabbath 13na i sumpite zong, tua tenga naupangte kikholhkhop nadinga tua khua-ah biakinn khat kilam nading ahih manin ah sumpi hong khia, mimal kim tungah lungdam hong ko ung. Tuni pi i zak ding, gamdang a om i sanggamte tangthu tua teng hi inteh, lungdam ei. Hei le, tuni-in ah Topa'n cidamna hong pia in ah, ama min phat thei dingin ah biakinn hong tungsak kik ahih manin ah, tua cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni-a kong lasak ding pen VC Mang Ngah, Nungzui 12 cih la hi. Nungzui 12te ni Topa Jesu kiangah thu dong, bang thu na dong uh hiam? Topa aw, nong pai kik ding hun ciang bang thu hong piang ding hiam? Hong hilh in ci-in Topa kiang nungzuite'n dong. Kuamah in nang hong khem zawh loh nadingin na kikem un ci mi tampite in, keimah in tua pa ka hi hi ci-in keima min tawh hong pai mi tampi a khem hi. I Topa'n nungzuite kiangah gen, gal kikap nang thu le gal kido nang thute na zak ciangun lunghimawh kei un, tuate a piang ding hi. Ahi hang a beina hi nai lo ding hi. Kuamah in nang hong khem zawh loh nadingin na kikem un ci mi tampite in, keimah in tua pa ka hi hi ci-in keima min tawh hong pai mi tampi a khem. Nam khat le nam khat, gam khat le gam khat hong kido ding, mun khat khatte ah zin hong ling ding a, kialpite zong hong tung ding uh hi. Tuate in gimna kipan nai ding hi. Tuni in na kikem un ci mi tampite in, keimah in tua pa ka hi hi ci-in keima min tawh hong pai mi tampi a khem hi. Tuni in Topa in nang le kei kiangah hong gen hi lo maw? Ngaihsun pha ding. Tuni in tua thute hangin nang le kei kipuahpha lo ding maw? I Topa hong pai nai ding hi. I Topa hong pai nai ding hi. I Topa hong pai nai ding hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Tuni Topa Sabbath ni-in hun nuam bek zang thei bek tham lo-in ah, la hoih nono, thumanpha nono za thei man ah nakpi takin i lungdam hi. A diakdiakin tuni a i zak late Topa in sathau hong nilhsak hen la, mimal khat ciat Topa hopihna aw i zakna, Topa sungah khanlawhna kilamthakna Topa in hisak ta hen. Tu-in ah Topa kammal Sabbath School lesson hun ding ahih manin, a ngeina bang hileh pawlpi mite tawh maitang kimu-in ah kikum-in ah, i tel dan, i up dante kihawm sawn in, i tel lohnate kidot hun ding hi. Ahi zongin ah khuahunte in hong pia nai lo ahih manin, hih lai mun pan kei in, tomkim cing thei pen in ah pulakna tangkona hong nei ding hi. Tua ahih manin ah, hih ci zaw deuh leh ci zong mata gen khial om a leh zong comment na ah tua hi zaw hi ci-in ah i kitheihsak ding, i kihilhcian ding zong Jesu min tawh hong cial hong zawn ing ei. Ahih leh i lesson-te pai pah ni. 2021 quarter masa lesson sinna ngana hi ta hi tuni, sinna ngana. January 23 pan 29. Lesson ngana hi in ah, i thulu in bang hiam cih leh a thupi nopsakna kumpi. A thupi nopsakna kumpi. Tulaitak bang nopsakna kumpi kisam phadiak hang mah tawh. A thupi nopsakna kumpi cih thulu hi in ah, i kam ngah, i thubulphuh tampi takin zong i lot ngahsa, a diakin December kha Christmas lai-in zong a kisimsim a kilot ngahngah Lai Siangtho mun hi in ah, online pan hong ngaite ahi zongin a kuamah peuh simkhawm dingin ah hong zawn nuam ing ei. Isaiah a lian 9 a neu 6. Isaiah a lian 9 a neu 6. Kam ngah Lai Siangtho bulphuh simkhawm ni. Eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen Lamdang, Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Tua pen i kumpi, nopsakna kumpi hi ding hi, cih thubulphuh hi. Hih nopsakna kumpi, a thupi nopsakna kumpi cih tawh kisai in ah, i telzawk nadingin lesson siapite in ah hih takah gentehna khat, thupiang khat hong gen in ah, tua lesson nei khempeuh i simsa i tazon ah hong pulak kik nuam ing. Thupatna bang om hiam cih leh Doctor Robert Oppenheimer, Oppenheimer kici mipa khat om in ah, hih pa pen atomic bomb a bawlkhiate lakah, a phuankhiate lakah a makaipa hi lai hi ci. Hih atomic bomb bawlkhia pipa, makaipipa Doctor Robert pen ni khat ni in ah USA ah Congress ah hong kihel kha hi. Tua Congress ah hong kihel tak ciangin ah, hih zah mipil na bawlsiam ci-in ah mipite in hong zahtak mahmah in ah thu hong dong ngeingai uh hi. Tua takah bang dong uh hiam cih leh, Siapa Doctor pa aw, nang atomic bomb bawlkhiapa na hih ciangin, thau galhiam dangdangte kibawl ciangin, a diakin America ten galhiam a bawl uh ciangin ah, a dal nading a bawl khit uh teh, tua a thauvui, mate a thaute uh zuak pan hi ci khat om se hi. Tua hi tak ciang, hih atomic bomb dal nading a om diam ci-in ah Congress ah hong dot uh tak ciangin, hih Doctor pa in ah, Doctor Robert in ah, om kisai ci-in ah hong dawng ziau hi. Tua bang dawn teh mipite zong lunglut takin ah, bang ai ta maw, hih atomic bomb dal nading nasia takin ci-a i siapa in bel a thak khat hong bawl zel ding ahi ve maw ci-in ah lunglut lai takin ah a ngaih laitak un ah, bang ahia siapa ci-in ah dot uh leh, Doctor pa in ah, atomic bomb dal nadingin ah kilemna hi ci ziau maw. Olsak mahmah hi ve. Atomic bomb dal nading pen kilemna hi. In leitung tangthu a ki-et tak ciangin, tangthu a kiciapteh theih hun a kipan tuni ciang dong kilemna pen 100 ah 8 bek om hi. Kilemna cih tak ciangin ah mi hong kitelkhial in ah, kidona mi nang kido tak, piang kei guai, kilemna bawl dih ni ei ci-in ah kilemna, mate, suaikaihna, saithuna hong nei uh hi. Tua hi napi-in ah leitung tangthu a kiciapteh theih a kipan tuni dong tua kilemna a bawlna sung uah 100 ah 8 bek kilemna om in ah, tampi tak kipalsat ci ziau ni. In, a diakdiakin hih galpi masa hong om tak ciangin ah, mi hong si lua mahmah ahih manin ah, kilemna neih dingin ah hong kipan un ah hong kithukim uh. Himah leh galpi masa khit kum zalom lang sungah, kum 50, kum 60 huam sungah, kum khat hun sungin kilemna hun pen minute 2 bekbek om hi ci mawk zen ahi ve. Minute 2 bek kilemna om. Kilemna i kisap zia maw. A diakin ei Zomite theih dingin ah Kawlgam bangah, mualtung mite thautawite le singnuai mite le kumpite na kilemna bawl zel in, zum sungah kilemna bawl napi in a bawl laitak mah hua tengah lawmte na kikapkap lai mawk ahi ve. Ahi zongin ah tuni-in tukal sungah i sin i lesson i hong hilh nop in ah a thupi nopsakna kumpi, tawntung nopsakna kumpipa thu hi. In i lesson pen Sunday, Monday ci bangin a paisuk lo in ah khenpi thum in ah hong khen zel ning in ah, a khen khatna ah khuamial pan khuavak ah cih hi ding a, a khen nihna ah Messiah in leitung khuavak hi, a khen thumna ah Messiah i a pianzia, a khuasakzia, a nuntakzia, a gamtat luhek cih teng hi ding hi. Khenkhatna ensuk pah leng Sunday ni sinna hi pah ding hi. Khuamial pan khuavak ah, khuamial pan khuavak ah. I lesson ah en leng Galilee khuamial bei ta, tawp ta cih thu hi in ah, koici bangah khuamial pan khuavak ah cih thu gen cian thei ding hiam cih leh Lai Siangtho mah en lehang khuamial tawh kisai en masa ni. Isaiah lian 8 a neu 19 pan 22 simsuk lehang. Isaiah lian 8 a neu 19 pan 22. Lai Siangtho a zong na en leucin kician zaw ding hi. Khuamial tawh kisai maw, simsuk dih ni le. 19 pan 22. Amaute in note kiangah phun suausuau in a pau mualmual vankah theite le aisan theite kiangah thu dong un. Mite in amau pasiante thu, amau pasiante thu dongin mihingte thu pen misite thu dot ding mah hi lo ahi hiam hong ci ding uh hi. Tua ciangin note in Topa in note hong hilh thute ngai un. Aisante thu ngai kei un. Amaute hong gen thute kimanna om lo hi ci-in dawng un. Ci-in hih tengah 20na kong gen vat nop ah, a tunga tawh kizawi tawh, 19na tawh kizawi tawn dinga hong atsuk pongin a taktakin a Lai Siangtho kammal a bulpi pen tua hi lo hi. Adventist ten bel i theihsa i sam in Isaiah lian 8 a neu 20 pen Manglai le mate, bulpi zaw, original zaw Manglai le Kawllai khawng i et tak ciang hih na hi lo a, a Manglai a bulpi zaw i et tak ciangin amaute sungah, amaute na thukham le mate Pasian thu tawh kituak kei a le amaute sungah khuavak om lo cih thu hi. A hang hih tengah a tungah tawh kizawi tawnin hong at in, tuna 21 le 22 sim beh lai ni. Mite pen gam sungah vak kawikawi in nakpi takin lungkhamin gilkial ding uh hi. A gil uh a kial ciangin amaute lungkham gawp ding uh a, a kumpipa uh le a Pasian uh hamsiatin vandak ding uh hi. 22 ah, amaute in leilak a etsuk hangun lungkhamna le khuamialna, lungzinga gimna bek om hi. Khuamial ngeungau sungah amaute kihawlkhia ding hi. Amaute gilkial ding uh a, a kumpipa uh hamsiat ding uh hi. A nuai lam en ta leh lah, tung lam en ta leh lah, lungkhamna bekbek hi in ah, khuamial sungah amaute kihawlkhia ding hi. Ci-in ah Isaiah lian 8 a neu 19, 22 ah kimu. Hih tengah khenkhatna khuamial pan khuavak ah kong cih mah bangin Israel ten ah khuavak nial uh ahih manin ah khuamial sungah kihawlkhia hi. Khuamial sungah lam pai uh hi. Hih khuamial in ah ci le sa khuamial zong hi a, ahih hangin ah Lai Siangtho hong hilh noppi in ah khalam khuamial maw, khalam khuamial hi. Bang hangah amau khuamial lakah kihawlkhia, khuamial lakah pai uh hiam cih leh, a hangin ah kamsangte thugen pen amaute in ah awlmawh lo, thudon lo, thusim lo. Kamsangte thugen pen khuavak lamlahna bangin amau tuate awlmawh lo in man ah khuamial lakah amaute kihawlkhia hi. Ci-in ah hih takah kimu thei hi. Ahi zongin ah a banah khuamial pan khuavak ah cih om mah bangin ah Isaiah lian 9 a neu 2 le 4 i et tak ciangin ah bang kimu leuleu hiam cih leh, Isaiah lian 9 a neu 2 en masa lehang, khuamial sungah a pai mite in khuavak lianpi mu khin ta a, khuamial thukna gam sungah a teng mite tungah khuavak tang khin zo hi. A neu 4 en lai leng, a lian 9 a neu 4. Bang hang hiam cih leh Midian mite a kizawh ni-a bangin nangmah in amau vangik puakna hakol le amaute a kisahna ciangkhut na kuaihtansak a, nangma mi a bawlsia minamte na zo gawp hi. A masa in ah amaute in ah Pasian kamsangte thuhilhnate awlmawh lo, thusim lo, nial uh ahih manin ah khuamial lakah pai uh hi. A diakdiak khalam khuamial lakah om uh a, ci le sa khuamial zong haksatna zong thuak uh a, khuamial lakah amaute kihawlkhia hi. Hi mah leh lametna khat in bang hiam cih leh Israel-te in ah khuavak lianpi mu ta uh a, amaute a kisahna ciangkhut Pasian in kuaihtansak in, amaute vangik a puakna uh hakol Pasian in kuaihtansak hi, cih thu ahi hi. Khuamial pan khuavak ah i lesson zong a banban en leng tua teng mah hong gen nuam ahi hi. Tua manin ah hih tengah i et tak ciangin ah khuavak, Galilee khuamial bei ta i cih mah tawh khuavak tung ta i cihna tawh kisai in ah, a tangthu nungkal a i lesson-te ah i sinsa mah bangin ah, hih Judah kumpi in ah amau huh dingin Assyria kumpipa kiang huhna nget tak ciang Assyria kumpipa Tiglath-pileser thumna pa hong pai in ah, Israel saklam Jordan gun gal tua teng hong la in ah, hong la masa, hong sim masa, hong la masa in tua teng pen mun hoih teng mah hi pah i ciang a, mi tampi tak a gamah salmat in ciahpih in, ngun le kham, van manpha tampi tak a gamah ciahpih in ah tua banah hih Israel saklam Jordan gun gal teng hong la hi. Ahi zongin ah tua teng ama i lak hun sung, a zawh hun sung teng pen den a gilkial in kumpipa hamsiat cih mah bang khuamial hun sung, haksatna hun sung hi in ah, khuavak hong tun tak ciang amaute in khuavak mu ta hi. Pasian in a vangik puakna hakol kuaihtansak hi cih om mah bangin, hih Mate sungah i et tak ciangin, Mate lian 4 a neu 12 pan i et tak ciangin ah, Topa Jesu leitungah nasep kipatna thu kimu in ah, Topa Jesu leitungah nasep hong kipat tak ciangin ah, Galilee gamah hong kipan takpi hi. Galilee khuamial bei ta i cih. Galilee gamah hong kipan takpi in ah, tua tak ang bang hi hiam cih leh lungdamna thu teng tangko in, natna namkim damsak in ah, dawivei mite suahtakna pia hi. Hih in ah khuamial pan khuavak ah cih khenkhatna ahi hi. Den a khuamial cih tawh kisai in ah, ci le sa khuamial zong hi napi in, a hang tuni in ah i gen nop bulpi in ah khalam khuamial. Khalam khuamial sung omna pen kamsangte thugente awlmawh lohna, thusim lohna, thudon lohna. A nihna, khen nihna, Messiah leitung khuavak cih tawh kisai tawmkhat gen leuleu ni. Den a i gensa mah bangin Jesu nasep hong kipan tak ciangin, leisung a nasep hong kipan tak ciangin ah, a suahna pen Bethlehem hi a, a hang a khankhiatna pen Nazareth hi se hi. Tuamtuam lamdang mate. Pianna tuam, a khankhiatna tuam, a nasepna zong tuam. Nazareth khua hong nusia in ah tua panin ah hih Galilee gam Capernaum khua ah hong kibutsa hi, hong kiphualsat hi. Tua takah hong pai in ah nasep hong kipanin, hih tua Galilee gam Jordan gun gal i cih teng pen Zebulun minamte, Naphtali minamte tenna mun teng ahi hi. Tua tengah a nasep hong kipanin ah, tua tengah den a i gen mah bang khuavak hong puak mate, khuamial teng bei ta, khuavak hong tungsak hi. Israel mite in ah khuavak mu khin ta uh hi a cih pen tua ahi hi. Lungdamna thu gen, natna namkim damsak mate, mittawte khua musak, khelmaite lam paisak, dawiveite dawi khut sung pan honkhia. Bek tham lo in ah hih Messiah khuavak ahihna khat koici bang kimu thei lai hiam cih leh, nisuahna lam panin ah mipilte Jerusalem ah hong pai uh hi. Bang hih ding pai hiam cih leh, a suak kumpipa bia dingin hong pai hi. Hong pai uh teh bang tungtawn hong pai hiam cih i kan tak ciangin ah, tua khuavak aksipi en kawmin hong pai uh teh Jerusalem hong tung uh hi. A tawpna tom gen lehang, tuaksim ah hong zui suaksuak in ah, kumpipa, kilemna kumpipa a suahna mun, mate, a kumpipa ngiat hong mu in ah hong bia uh hi. Hi in ah Messiah in ah leitung khuavak hi, mate. I lesson ah zong om tampi om in ah, hih tawh kisai tampi gen nawn kei ni in ah, Messiah khuavak ahihna. Tua khit tak ciangin ah, Messiah khuavak ahihna Lai Siangtho ah nan sim un la, ken hong sim nawn kei ning in. Johan, Lungdamna Johan a lian 1 a neu 4, 5, 9, tua tengah kician takin kigelh hi. Messiah leitung khuavak ahihna pen Lungdamna Johan a lian 1 a neu 4, 5 le 9 tengah. Hih tengah bang ci hiam cih leh a tomin i gen lehang, ama sungah nuntakna om in, mi khempeuh tungah khuavak hong tan hi. Tua Messiah sungah nuntakna om in ah, mi khempeuh tungah khuavak hong tan hi. Khuamial in tua khuavak a zo kei hi. Khuamial in tua khuavak zo lo hi, ci in ah Johan a lian 1 neu 4, 5 le 9 sungah kigelh hi. Bek tham lo in ah, Lai Siangtho Lui sungah Isaiah lian 60 a neu 1 ah zong i et tak ciangin bang gen hiam cih leh, Isaiah lian 60 a neu 1 ah la zong i saksak ahi. Jerusalem khuapi aw, tho inla, sun nitang bangin khuamial bei ta, khuavak in tan ta. Bang hang? Messiah pen leitung khuavak hi. Tua ahih manin ah Jerusalem khuapi aw, tho inla, sun nitang bangin Topa minthanna vangin na hong tan zo hi. Messiah in leitung khuavak hi. Khuamial in khuavak zo lo hi, cih thu maw. Khen nihna tua teng hisak ni in ah, khen thumna, tua Messiah i pianzia, tukal sung i lesson i a thu guipi, a thu laigilpi tua hi in i kam ngah maw. Messiah i pianzia, a nuntak khuasak zia koi dan hiam? Tena i kam ngah en kik lehang, Isaiah lian 9 a neu 6 le 7 ah kician takin kimu thei hi. A lian 8 a tawpna lam tena gen mah bang, khuamial hong tuak in ah, a gilkial in ah, a kumpipa nangawn hamsiat in, khuamial lakah amaute kihawlkhia ahi zongin ah khuavak hong tang in ah, tua khuavak hong puak pen Messiah hi. Isaiah lian 9 a neu 6 le 7 et tak ciangin ah, tua Messiah i pianzia pen tom mahmah in, a tom penpen in gen leng kumpi hi. Mate, kumpi. Bang kumpi? Kilemna kumpi, nopsakna kumpi hi. En, hih tengah a min teng hong gen suk deudau in ah, a min a khatna lamdang hi mawk ahi ve. Tua Messiah i pianzia a khatna lamdang. Lamdang cih pen, tanglai in, Samson a suah dingin a pa kiangah hong kilat tak ciang, thu teng hong gente, a pa'n, "Tua leh nang na min bang ahia?" ci dot te, "Bang hang ka min hong dong na hiam? Hih pen a lamdang hi," ci-in, mate, khatvei tua na kipulak ngei hi. In ah, ama min pen lamdang hi in ah, tua khit ciangin ah thulakpa. Ei lai-ah bel lamdang thulakpa ci-in ah zomzia hong in. A hang a bang lai pen lamdang, tua khit ciang comma, thulakpa, mate, lamdang zong hi, thulakpa zong hi in ah, hi in ah bang hiam cih leh, thulakpa in ah, tulai pau in gen leng, a diakdiak a, tu hun ah bang pau cih tak ciangin ah, siavuante kamzat, mate, siavuante kampau dan, na min khawng e, Manglai thei khempeuh siavuante hih zatui min khawng kithei khol lo e maw. Siavuante kampau dan, sipuai kammal dan, ci dan khawng, mate, naingan yi kammal dan, ci dan om in ah. Hih pen lamdang le thulakpa pen in bang tok, bang kammal hiam cih leh, philosophy ci mai ni, mate, philosophy term ci mai ni, kammal hi in ah, lamdang thulakpa, advice, mite tungah thu hilh thei mawk ahi ve. Na khempeuh thei cihna ahi ve. In, hih Messiah na khempeuh thei cih tawh kisai ah, ama nuntak zia i et tak teh, a paina peuhpeuh a tungcil hi ta leh kuamah dot kul lo a thei hi mawk ahi ve. Ei bel address nei, GPS tawh paina koi teng hi dia le ci-a kaitet lai ve hang maw. Lamdang thulakpa i zah khat in ah Jesu in ah na khempeuh thei, kuamah dot kul lo, a tun cilna, pai cilna i ta zong in ah kuamah dot kul lo. A zom ah tawntungpa, mate, tawntungpa hi leuleu, den a masa gelh pen philosophy term ci ni mate, tua nihna leuleu pen family term ci, innkuan kamzat hi in ah, pa, tawntungpa, pa pawlkhat pen tawntungpa hi lo thei mate. I vengte zong om thei, i khuapihte zong om thei. Pa pawlkhat tawntungpa hi lo. A hang in ah, tuni in ah, hih kilemna kumpipa in ah tawntungpa hi, hih pa in ah family term mate. Innkuan kamzat hi. A diakin Kawlgam a ding bangin ci lehang, Kawlgam i pa Pu Tho Aung San hi mai de maw, ci dan. Zomi ta ding bang le ei khangthak ta ding in ah Zomite pa Sydney Pu Cin Sian Thang ci dan. Tua dan in ah pa ci in ah innkuan sunga kizang kammal hi in ah, hi in ah khiatna thuk le khiatna thupi, khamuanna hong pia kammal hi. Tua khit ciang ah vanglian Pasian, a Mang lai in hi leh pen Almighty God hi mah mate. Tua in ah bang term hi leuleu hiam cih leh, galkapte i zat kammal hi leuleu in ah, a khiatna a tomin gen leng hero ci dan mate, galhang cihna hi leuleu ahi ve, hero in ah, hi in ah a vanglian Pasian, a thahat pa hi mate. Thuneihna mate, thu nei. Kawlgam bang galkapten thu nei mahmah hi maw. A Kawlgam kia hi tuan kei. Bang hang a kumpi in a thuneihna pia le lai ca, galkapten thu nei penpen, kilau penpen. In ah, hih vanglian Pasian ci in ah galkap term mate, galkap ki-ukna sung kizang kammal hi in ah, thuneihna lak kammal hi. Tua khit ciang a tawpna in ah nopsakna kumpi. Hih nopsakna kumpi pen bel la khum mahmah, la zai mahmah in ah mi khempeuh huam ci mai ni maw. Ama nunzia tua bang teng hi, Messiah i pianzia nunzia a tomin gen lehang. Tua ahih manin ah nopsakna kumpipa ahih taktakna Lai Siangtho sungah thupiang khat le nih tawh gen pak lehang. Lai Siangtho lui le a thak ah maw, koici bangin ah Messiah in nopsakna kumpi hi taktak hiam? Tuni-in i kim i pam ah thusia lasia lungkhamna tampi sungah Messiah ei a ding nopsakna kumpi ahih theihna dingin ah khat gen masa lehang. Lai Siangtho lui ah ni khat ni, hua galte hong kuan in ah kamsangpa Elisha omna inn hong um cih zihziah uh hi. Zingsang khuavak a sila pang tho in hong khuadak leh ka laisai, kua lau loh theih loh. Ei Malaysia operasi te tawh teh theih loh maw. Galkapten um cih zihziah a muhte bang ci a le, nasempa lau lua, om thei lo. Pusuak zel, tum zel mate. Om khong thei lo, lau cih taka lau. Ahi hang Elisha bang ci a le, aman a nopsakna nei mawk ahi ve. Lunghimawh kei o, lunghimawh hi au lo. Ngei a ngei, tui a dawn ngei a dawn, an nek ngei a ne. Thu zong nawh nget tuan lo, thunget zong hiam tuan lo. Tua in ah bang hiam cih leh Messiah in ah nopsakna kumpi ahi taktakna Elisha nuntakna kimu in ah, a nasempa bel aman nopsakna kumpi na tel kha lo, na nei kha lo i ciangah om thei lo. Sungtum zel, pusuak zel hi mawk. Lai Siangtho thak ah en leuleu lehang. Stephen suang tawh hong kiden tak ciangin ei khawng a leng bel min hong et zong a kiheh pawl hi ve hang maw. Lo hiam a ta, hong ki-et bek zong a heh. Facebook ah comment tawmcik khat a khauh luai nai lo pen a heh tai ve hang maw. Stephen suang tawh hong kiden tak ciang a bang ci a le, peace mate, nopsakna nei mawk ahi ve. Maitai ci mah tawh, nuih mai hiuhiau sa in ah Pasian min phat hi. Tua ahih manin ah Messiah in nopsakna kumpi ahi takpi in ah, kei bang nidang in ah hih nopsakna kumpi pen nih vei nang pai kik ciang hi pan lel lo ding maw, tu laitak bang nopsakna kumpi taktak hi thei kei ven teh aw, a ci hi. Ahi zongin ah tu-in ah hih lesson ka sim tak, aw, tu mahmah in zong nopsakna kumpi hi thei lua ve e, cih khat kei thangahna ka phawk thak hi. Mate, nih vei nang kum tektek lo hang, amah sungah nopsakna kumpi kinei thei hi. Elisha ten zong nei thei hi. Stephen ten zong ngah thei hi. Hih nopsakna kumpi in ah tu le tua ding hi. Hiah Lai Siangtho sim khat sim ngiat ni aw. Lungdamna Johan a lian 14 a neu 27 hong sim ning ei. Lungdamna Johan a lian 14 a neu 27 ah bang ci hiam cih leh, note tungah keima neih bang lungnopna kong pia ding hi. Note tungah keima neih bang lungnopna hong pia ding hi. Tua kong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip lo lungnopnate pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei unla zong lungkham kei un. Leitung mite piak thei lo, keima neih bang lungnopna hong pia ding hi. Lau kei unla lungkham kei un. Tua ahih manin ah den a i gen Elisha te, Stephen te in ah tua mite piak thei lo Pasian kiang pan hong pai lungnopna nei uh ahih manin ah bangbang tuak ta leh lau lo, lungkham lo in na om thei uh hi. Tua mah i biak Pasian i hong piak nop, Messiah i hong piak nop, kilemna kumpi hong piak nop in ah tua ahi hi. Keima neih bang lungnopna kong pia ding hi. Tua ahih manin ah lau kei un, lungkham kei un hong ci hi. Tuni-in zong nang le kei a dingin ah, eite dingin ah nopsakna kumpi hi lua hi. Cih mate, tua nopsakna kumpi i nuntakna i ciap ngiat ding tua kideihsak leh mate i lesson hong gen nop thu bulpi hi. In hih tukal i lesson teng i etsuk tak ciangin, a diakin a masa lamah en lehang Topa Jesu in ah hih hun nunungah hong piang ding thute a Lai Siangtho danin gen leng, Lai Siangtho thak sunga genkholhnate hong piang dingte pen Lai Siangtho lui sunga thupiangsate tawh genkhol lakkhol den hi. Lai Siangtho thak sunga genkholhnate hong tangtung dingte pen Lai Siangtho sunga thupiangsate tawh genkhol lakkhol in ah, tua takah bang kimu thei hiam cih leh, AD 70 lai-a Jerusalem siat ding. Mate, AD 70 lai Jerusalem siat ding tawh kisai na gen in ah, hih khuapi hong ki-um cih na muh tak ciangin ah, mate, gamlak a omte khua sungah puan la ding ciah nawn kei un, inn tungah omte inn sungah puan la ding tuak nawn kei un la tai un, ci-in ah na genkhol hi. A tomin gen lehang, tua ama gen bang a umte, a mangte pen Jerusalem khuapi a kilakte suakta kisia lo. Tuni-in zong hih khuahunte in ah tua tawh kibang kha tam maw ci-in ah khat veivei ken deihbawl ci diam mate, lungngai zel hi. Oh, tu hun in ah Jerusalem kisiat mate, AD 70 lai-a Jerusalem kisiat ding a, tua galkapte um cih laitak ahi tam maw, galkapte um cih a hang a la suak lo bang hiam cih leh, a suahtak ding uh mate, hih genkholhna thei teng a suahtak ding uh deih ahih ciang, hua a nung lamah bang hiam khat thu khat piangsak sen, tua kal a ei inn lamah tua thupha mate, thupha mawh khat om hi ci-a kileh laitak amau taikhiatna na suakta hi. Tua ahih manin tu lai i khuahun in, tu laitak i khuahun in, tua AD 70 lai-a Jesu gen thute tawh kibang phial mai lo ding hiam ci-in ah, tua kei lungsim ah hong suak ci ni maw. In ah i gen nop bulpi in ah Jesu in ah Lai Siangtho thak a genkholhna hong tangtung dingte pen Lai Siangtho lui-a thupiangsate tawh lakkhol genkhol zelzel hi cih thu hi. In bangbang ahi ta zongin ah, Lai Siangtho lui ahi zong, a thak ahi ta zongin ah, Jesu in ah nopsakna kumpi hi. Hi ngiat mate, nopsakna kumpipa hi, kilemna kumpipa hi. Hi mah taleh hih tengah mihing khempeuh deihtel dan Pasian hong pia ahih manin, eite deihtelna tungtawn ah tua kilemna nopsakna pen a kingah ding na hi leuleu hi. Tua ahih manin ah mi khempeuh deihtel theihna hong kipia ahih manin ah, tua deihtel theihna i zatkhialh leh, i zatkhialh leh, tua in ah bang hong pia ding hiam cih leh, deihtelna a zangkhia le a zangsiam lo ta dingin gimna, samsiatna, tawpna hell hi ziau. Deihtelna i zat siam a leh lah nopsakna kumpi pen ei kumpipa dingah nopsakna, tena i gen Stephen te mah bangin, Elisha te mah bangin nopsakna ngah ding hi a. Tua deihtelna a zang siamte in ah, Isaiah lian 12 sungah kigelh ahi zongin, Paikhiatna lian 15 sungah le Mangmuhna lian 15 a neu 2 pan 4 sungah kigelh ahi. Puanpak silh mi tampite in ah Mosi le Tuuno la sa uh hi cih mate, tua pen deihtelna a zang siamte ding hi ding a, tua pen a gualzo mite la hi ding hi. Mate, Mosi le Tuuno la sa ding hi. Tua kilemna kumpi a nei ngiat, Jesu Messiah kilemna kumpi in a teel a nei ngiatte deihtelna a hoih lamah zang siamte dingin tua hi ding hi. En hih tengah ka lesson tungtawn ka phawk thak khat leuleu in bang hiam cih leh, bang hanga Topa Jesu hong pai masak lai-in Judah ten, ahih kei leh Israel ten ah na sang lo mawk uh hiam? Bang hanga na sang lo hiam? Hih lesson ah ka et tak ciang bang mu ka hiam cih leh, bang hanga amau sang lo hiam cih leh, hong pai masak lai-a, a nih veina hong pai ding ciangah thupiang ding teng pen hong pai masak a piangsak pah nuam uh hi. Nih veina hong kum kik ding ciangah thupiang ding pen hong pai masak a piangsak pah nuam uh ahih ciang a lamet dan uh hong piang zungzung lo ahih teh na sang zo lo. Ei pen Messiah hi kei teh, maw, Messiah sang lo ngiat uh hi ven maw. Tu dong a en kum sim a Christmas ci a bawl bawl a, amau pen a sang dek lo. Tua in ah bang hiam cih leh, nih veina hong kum kik ding ciang thupiang pen hong pai masak a piangsak nuam pah, tua lah na hi nai lo deuh. Tua ahih manin ah hih kum kikna tawh kisai thupiang dingte zong i theih ding kisam mahmah, thupi mahmah ahihna hih lesson tungtawn ah i phawk thak ding mate, phawk phat ding deih hang. Hai le i lesson a hial bawl hi ta ni in ah, tuni in ah i lesson khempeuh i et tak ciangin bangbang ai ta zongin ah, Topa Jesu in a thupi nopsakna kumpi hi a, den a min teng, ama i pianzia teng i gen a, lamdang hi a, thulakpa hi a, tawntungpa hi a, mate, vanglian Pasian hi a, nopsakna kumpi hi. A Lai Siangtho thak ah i et tak ciang ah, a mite mawhna pan gumkhia ding ahih manin ah a min Jesu na phuak ding hi. I lesson a banbanin a ninin a gualgualin sim to leng, hih pen ama hun lai-in ah hih tua nopsakna kumpi Emmanuel pen Hezekiah kumpipa hi ding hi, ahih kei leh Isaiah tate hi ding hi ci-in ah ummawhna tuamtuam nei uh a, ahi zongin ah den a i gen tua lamdang thulakpa vanglian Pasian, tua teng i et tak ciangin ah Jesu bek tawh kituakin ah midang hi thei lo a, Messiah bekin nopsakna kumpi hi. Hotkhiatna in Topa a hi cih kimu thei hi. Tua ahih manin tuni-in tua nopsakna kumpipa Messiah in a lungkham, a cimawh, a beidong mimal kim hotkhiatna, nopsakna, tawldamna hong pia kim ta hen. Lesson tua teng hisak ni le. Thungetna tomno khat nei pak ni. Topa Pasian lungdam ung. Tuni nangmah Sabbath ni-in nangmah minphatna late sa-in hun nuam nong zatsak lungdam ung. Ka hihna khempeuh nangmah minthanna, nangmah tawh kinaizawkna, nangmah thupha sahna hong hisak in. Tuni-in zong kicing lopi, siam lopi mah nangmah kammal, Lai Siangtho thuthukte, Sabbath School lesson te ka pulak uh hi. Genkhialh awmkhialhte mawhmaina hong pia in. Ka telsiam lote Kha Siangtho in hong hilh ta in, telsiamna nuntakpih zawhna hong guan inla, aw tu mahmah in Messiah kumpipa Jesu mimal khat ciat i nopsakna kumpipa hong hi ta in. Ka neih lai hun khempeuh nong ompih lai nang Jesu min tawh lungdamna ko in kia bung Pa Pasian. Amen. Lungdam hang ei le, tu-in ah zom in ah Topa min phatna langsa dingin ah Lia Lian Nu Jesu min tawh sam kik ni. Jesu a ding hahkatin sem ve ni cih tawh phatna hong nei ning ei. Kei le sumpite apna, i hunte apna le thungetna, a huam thungetna khat nei khawm ni. Topa, lungdam ung ei. Tuni in ah kicing lopi mah in ah nangma biakbuk siangtho sungah Topa hong pai hi ung. Ka hihna bangbang un ah Topa Pasian hong pai ung Topa. Kong biakpiaknate uh Topa, na minthan nadingin ah phatna la ka saknate uh ahi zongin ah Topa, nangman a santak biakpiakna hong suaksak ta in. Na tanote tuni in ah biakpiakna hong pai na tate ahi zongin ah, online panin ah a ngai na tate khempeuh ahi zongin ah Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah a diakdiakin ah Malaysia, KL a Zomite tungah Topa a tung haksatna tampi takte Topa nangman na thei hi. Himah leh Topa, hih haksatna sungah nong ompihnate a thakin ah nong muhsak zel man ah Topa na min kong phat hi. A vengveng ah na in ah Topa Pasian aw, lungkham patau in ah om himah leh ung, tuni in ah Topa Pasian, hih natnate hong zotosak zel a Topa, gualzawhna hong pia ka Pasian, mailam hun ah zong nangmah hong muang siam leh Topa, ka nuntak ka hunte uah Topa, nangmah Kha Siangtho in nong ompih a nong makaih to zel nang. Mailam hun ah Topa Pasian aw, gimna nam sagih ahi zongin ah Topa Pasian aw, haksatna tuamtuamte ah zong nangmah adingin ah citaktak a ka om theihna uh Topa, ka kisinna uh hi ci a, nangmah mitsuan kawm a Topa, na khempeuh a thuak zo dingin ah nangmah Kha Siangtho in hong ompih ta in. Tuni in ah Topa Pasian, Malaysia ah ko Zomite hong en ahi, hong kem ahi UNHCR makaite ahi zongin ah, Malaysia gambup a makaite, kumpite ahi zongin ah Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Amaute tungtawn ah suakta takin ah Topa ka om thei uh a, nangman Topa Pasian na hoihnate amaute tung panin ah, a gam le a lei panin ah Topa nong luansak zel man ah Topa na min kong phat hi. Amaute nangman thupha hong piaksak ta in. Tukum 2021 Topa, haksatna tampi a bulpatna pan tuak himah leh ung, hihte vengto a Topa, UN lamte ahi zongin ah lampi hong kihong to in ah, kumpi lamah ahi zongin ah Topa, deihsakna le Topa, lampi hoihte Topa nong hontohsak nang nangmah khut sungah kong ki-ap uh hi. Topa Pasian, ka pawlpi member khempeuhte zong Topa nangman thupha na pia a, tuni ciang nong sihna manna om het lo in ah Topa nong ompih man ah lungdam ung. Tuni in ah diakdiakin ah naupaite ahi Nu Cingpi, Nu Nuneu, Nu Siangnu, Nu Mawinu ahi zongin ah Topa, a dang zong om ding hi. Topa nangmah Kha Siangtho in ompih in, a naupaite uh cidampi in ah Topa Pasian, cidam takin ah a suak theih nang un ah na Kha Siangtho in ompih a, kisam sum le pai zongin ah Topa, a vai khat peuhpeuh ah Topa nangman na ompih a, na makaih nang nangmah khut sungah kong ap uh hi. Tuni in ah Topa Pasian, pawlpi mi ahi zongin ah mun tuamtuam ah nangma min suang a Topa thungetna a lunggulh ahi Pa Peter Khaipi, Nu Lian Vung USA, Nu Cing Khan Lun, Nu Deili San Khua Bik, Pa Thang Khan Lal, Nu Ning Hau Niang, Pa Tang Pang Thang Pian Sang, Nu Nem Vung Sen Nu ahi zongin ah, Pa Thang Khan Suan, Siamah Niangpi, Pianna Nu, Pu Tuan Khua Thang Ngente le Nu Nuam Teuh le damlo a tuamtuamte ahi zongin ah tuni in ah Topa ka lawm hoih uh ahi Madini ahi zongin ah Topa Pasian aw damlo hi. Hihte banah Topa Pasian aw, tulai natna tawh a thuak Topa na tanote zong om ding hi. Ka Pasian, tuni in ah damna Pasian na hihnate, natna a tuamtuam kibang lo himah leh a damsakpa khat na hihna le Topa, nangmah in na khempeuh tungah thu na neihnate Topa Pasian na tanote tungah nangman hong kilangsak ta in, nangman thupha hong piaksak in, Sabbath nopsakna le Topa damnate thakin ah na tanote tung mahmah hong piaksak in ci-in ah kong ngen uh hi. Tuni in ah Topa Pasian, thongkia hi Tang Pau Za Mung, Pa Thang Kap Tuang ahi zongin ah, Tang Tual Sian Pau le Topa ka unaute a ka hel loh zong om ding hi. Nangman Topa Pasian, amaute na Kha Siangtho in ompih ta in, thongmialpi sungah om himah leh, camp sungah om himah leh, tuni in ah lungsim suahtakna le lungsim nopsakna na Kha Siangtho ompihnate nangman musak a, a taksa uh suakta nai lo himah leh a khate uh Topa nangman a thakin ah hong suaktasak in, a sawt lo in ah a taksate suakta, nangma hoihna nong muhsak nang nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa, lungdam ung ei. Tuni in ah Topa Pasian, Nangmah adingin ah ka neihsun uh panin ah Topa sawma khatte ahi zongin ah, sawma nihte ahi zongin ah, lungdam sumpi ahi zongin ah Topa, a tuamtuamte nangmah kiangah Topa ka neih zahzah uh hong puak hi ung. Hihte Topa nangman hong sansak in. A pia na tanote a zah 30, zah 60, zah 100 in ah Topa na thuphate nangman pia kik ta in. Cidamna ah, sep le bawlna ah, UN vai ah, o Topa, amau i mimal nuntakna mahmah Topa Pasian lungnop suahtakna le na thupha lianpi na tanote kiangah nangman hong piaksak ta in. Nangmah sintak na hihna le Topa, nangmah muantak na hihnate thakin ah Topa hih piakkhiatna tungtawn panin ah nangman hong kilangsak ta in. Topa lungdam ung ei. Tuni ko hun vai khempeuh dingah zong Topa Pasian nangman hong ompih in. Nangmah thu a tangko ding siapa, Sia Kap Lian zong nangmah Kha Siangtho in ah hong nilhsak a, na sathau nilh na tano i muk le kam panin ah Topa hong paikhia, na thu nungtate a za ngai na tanote adingin ah nuntakna nak hong suaksak ta in. Ka hun ka vai khempeuh uh nangmah deihna le na minthanna in ah nong zat nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Happy Sabbath ci-in khat vei muak lai ung ei. Tua kong sak ding uh pen Jesu bek lungnopna cih hi. Ka lungzuan zatang hong nem zo ding koi lai-ah om hiam? Kip lo hi lei-ah bel ding om lo kei sawl bang vawlin. Sia lungmuang zo lo lai lungmuanna koi lai-ah om hiam? Tawntung lungnopna le ka muanna koi om hiam? Tawldamna le lungnopna koi om hiam? Lau kha lungzuan heh hong nem ding om lo. Ka lungzuan zatam hong nem zo ding koi lai-ah om hiam? Kip lo hi lei-ah bel ding om lo kei sawl bang vawlin. Sia lungmuang zo lo lai lungmuanna koi lai-ah om hiam? Tawntung lungnopna le ka muanna koi om hiam? Tawldamna le lungnopna koi om hiam? Lau kha lungzuan Mang nawn ken, na Pasian na kiang kong om den hi. Sim lau lo aw, bang len Pasian in hong len den hi. Kong lungnopna le khamuanna ka kiang om. Lungdamna le lungnopna ken nei hi. Ka inn sungah nuam in tawlnga hi. O Jesu Khristu kiang bekah nopna om hi. Tawldamna le lungnopna kidim hi. O Jesu kiang bek lungnopna om hi. La hoih mahmah sa, a tate tung nakpi in lungdam hang, Topa'n a minthan zatsak semsem ta hen. Tu ciang dong online ah hong etsak mimal kim tawh zong lungdam hong ko ung. Tuna Topa kammal eite dinah thumanpha hong tangko dinah Pastor Kap Lian hi ding hi. Amah pen tulaitak Kawlgam saklam UMM Okada panmun a sep laitak hi. Mai Sabbath ciangin zong tu bang hunah America panin ah Pastor Lian Pau in kha an vak nang nei ding hi cih zong pulak nuam lai ing. Tuna Pastor Kap Lian hun i pia dinga, aman a tawp dong hun hong zang dinga, a sermon aman takcian eite dinah thupha piakna, thungetsakna tawh hong khum dinga, i hun tua teng tawh a mansak hi ding hi hang. Pastor Kap Lian zahtakna tawh sampah ni le. Khauthoh khawng ahi zongin ah, setlu khawng ahi zongin ah, pua in ah, Kawlpi ah zuak in ah, tua bangin ah sumbawl hun ahih manin, Tonsim panin ah khauthoh pua in ah na ciahsuk hi ung. Kawlngam lamah zuansuk in ah, Mualkawi a kicihna munah Assam Rifle ngalkapte om in, tua munah hong man thei ahih manun, sum hong ngen thei ahih manun, tua panin ah ngalkapte kihta in ah Tuivar a kici lamtawn in ah ka hel uh hi. Tua bangin ah Ciau ka kantan uh a, lianna ah Cawhte cih ah, takte Tuicilh cihte tungsuk in ah, khua ka tun nading uh pen gamla nawn lo. Tua ahih manin ah i lungsim ah tun ahih leh bel bangmah patauh om nawn kei, i khua i lei zong hong nai ta ahih manin ah suakta ding hi hang ci-in ah i lungsim ah kingaihsun hi. Ahi hangin ah Tuicilh le Khuaimual kawmkal, Tuikual lui a kicih tua mun ka tun uh leh, palikte honkhat li le nga na pha uh in ah, na khawl un, na khawl un hong ci. Aw, petmah aw kici. Tuibual a palikte na hi uh hi. Tua panin ah khauthoh khat ah tua zah na piak uh kul hi ci. Ka makaite un ah tua zah pen pia zo lo ding hi ung. Ko ka ngah ding uh a met beimang ding hi. Ka lawh ding uh bangmah cian nawn lo hi, ci-in ah hong kithumthum, hong thumthum in, palikpa khat in ah bangci hiam cih leh, kaih lo hi ci. Ka lungsim ah, no sum tha bangmah hel lo a, hih lai pan a hong man a, a khun hong koh bek pen kaih lo hi na cih zong ci. Tua bang a dawn theih lah hi lo in, tua lai mun ah sawtpi mah kikhawl in ah, takte kilem thei, kidek thei ahih manin, kikhen in, tua panin ah pai in, tua le tua pan a ni hong lut ta ahih manin, Heilei lamah paisuk hi ung. Heilei lamah ka ciahsuk uh leh, tua lai panin ah, khua hong zing in ah, datmei tawh pai kul ta. Tua le Heilei khualu ka tun tak uh ciangin ah, bang hong hiam cih leh, datmei tawh hong kikap to leuleu in. En tua le pawlkhatte in ah, ka lawmte in ah, kua na hi a, datmei tawh nong kap ci-in ah na awng uh hi. Tua le a awt uh tak ciang a lawmte in ah, tua bang a ham kei uh, awng kei uh. Oh, palikte khawng ahih mel kua in thei ci. Tua le patau in ah, kuamah awng ngam lo in ah, det datmei zong, oh, tangsak ngam lo in ah, tua bangin ah Heilei khualu lamah ka zuansuk uh hi. Ahi hangin ah Heilei khualu, khawlbuk khat om in ah, zinbuk khat om in, lobuk khat, tua lai mun ka tun tak uh ciangin ah, bang hong hiam cih leh, custom nih le kaptel a palik thum kithuah in ah, tua pan a mat hong tuak leuleu. Tua hi in tua lai panin ah taltang kisik in ah, tua lai panin ah amau phe kimawl in ah, tua a thu a la kikup theih om lo, amau phe bawl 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 in, takte tu in ah, thu kikum ni ei ci-in, en tua zah na piak uh kul ding hi, tua zah pia un, tuate hong khan un, tua kei leh sakhan ah pai ding ci ta leuleu in, tua le kidek kidek in tua pan ah, inn lam zuan thei pan hi ung. Tua hi in ah, tuni a ka thulu dingin ah kong teel in ah bang hiam cih leh, a lauhuai humpinelkai, vompi le gulpi a bang COVID-19 natna khit ciangin ci-in ah thulu na bawl hi. Khatvei in ah Sia Thu Mung in ah, hong vaikhak lai in ah ka thulu le tua pen themcik khat kilamdang ding hi. Bang hang hiam cih leh, sermon ka ngaihsut, ka bawl ciangin ah, ka lungsim ah tawm kihei kik ahih manin ah, hih thulu a bawl hi. A lauhuai humpinelkai, vompi le gulpi a bang COVID-19 natna khit ciangin ci-in ah, thulu na bawl hi. i kingak nading Lai Siangtho mun pen bang teel ka hiam cih leh Amos a lian 5 a no 19 teel hi. Humpinelkai kihta in a tai khit hangin vompi a tuampa tawh kibang ding hi. Tua ahih kei leh mi khat a inn ah hong tai a, a kawmah a khut a ngak ciangin gul in a tuk tawh kibang ding hi, na ci hi. Tawmkhat thungetna khat nei ni. Van a mangkhote Topa, tuni in ah nangma hehpihna hangin ah Malaysia na mi siangthote tawh, Zomi Adventist pawlpite tawh hih bangin ah hun hoih hun nuam khat hong ngahsak na hih manin ka nuam uh hi. Na thu kum ding ka hih manun kha lama kipuahphatna le kiphungvuhna ahih theih nadingin ah thupha nong piak ding deihna lianpi tawh na Tapa Jesu Khazih min khat bek suangin lungdam thu ko kawmin thu hong ngen uh hong sang in Topa aw. Amen. Tua hi in Amos hun lai-a a background ci ding hiam, a nunglam thu tawmkhat en lehang, Amos i min a khiatna in ah van ngik ahih kei leh van ngik popa cihna nei hi. Amos pen leilu lam kumpi ngam, neih le lam hauh, neih le lam a hauh hun lai-a leilu lama Israel kumpite adingin ah Pasian in ah kamtai dingin ah a teel, kamsang dingin ah a teel mipa na hi hi. Kumpi Jeroboam nihna, BC 793 panin ah 753 hun sung a om amah kamsang na na sem hi. Leitung lamah ahih leh, thanglam ngam Judah kumpi ahih leh, Uzziah na hi. Tua hun sungin ah Israel ngam adingin ah Pasian in ah vauna thuhilhna a pia dingin ah Pasian i zat mi na hi. Amos in ah Israel mite a hauh manun Pasian taisan a mizawngte tungah tatsia i tatsiate, huaiham a nungtate tungah hong tung ding Pasian thukhenna hong pulak na hi hi. Tua bangin ah genkholhna pen Pasian in ah Amos tungah nga vei bang mailama hong tung ding, hong piang ding thu a na theisak hi, na genkholh hi, vauhilhna na piasak hi. Tua in Topa ni hong tung ding a ngaklah note adingin bangzah takin lauhuai ding ahi hiam? Note adingin tua ni a hoih, a hoihna hong om ding ahi hiam? Tua ni pen lungzinna hi ding a, lungtai ni hi lo ding hi. Amos a lian 5 a no 18 ah. Hih bangin ah Pasian in ah Israel mite, Judah mite, amau a sawt lo a a tuah ding uh thu vauhilhna Topa in Amos na gensak hi. A zomah bang ci hiam cih leh, humpinelkai kihta in a taikhiat hangin vompi a tuakpa tawh kibang ding hi. Tua ahih kei leh mi khat a inn ah hong tai a, a kawmah a khut a ngak ciangin gul in a tuk tawh kibang ding hi. Amos a lian 5 a no 19, den a kithek a i zat Lai Siangtho mun na hi. In Lai Siangtho siamte in ah Pasian nungngat in ah Pasian taisan Israel, Judah mite tuah ding Pasian thukhenna genkholhna hi ci-in ah na khiam uh hi. Mihing tak Israel, Judah mite i Pasian thukhenna bang hang tuak ding uh? Bang hang a Pasian in ah amaute thukhen ding hiam? Haksatna tuaksak ding hiam? Amaute i, Israel mite ahi zongin, Judah mite i paktatna, Ezekiel in ah genkholhna na nei hi. Bangci genkholh hiam cih leh, mihing tapa aw, a nu kibang numei nih a om hi. A nungak no lai uh a kipan Egypt gamah kizuaksa uh ahi hi. Tua gamah a nawi uh kimeksak khinin a nungak bitna uh bei khin hi. A uzaw min Oholah hi a, a sanggamnu Oholibah ahi hi. Amaute kei a hi a, tanu tapa a nei khin uh hi. Oholah pen Samaria hi a, Oholibah pen Jerusalem ahi hi. A sanggamnu Oholibah Jerusalem in hih thu mu napi a sanggamnu Israel sangin a paktatna uam zaw lai hi. Keimah in tua nu amah le amah kinitsak luat lam ka mu a, a nih un kibang lampi tawn uh hi. Ci-in ah Ezekiel in ah Israel mite i paktatna, Pasian taisan in ah a kim a pang mihingte i milim biakna hong zui uh hi, kei hong nusia uh hi. Tua ahih manin ah a sawt lo in ah hih Israel mite i tuah ding haksatna, vauhilhna pen Pasian in ah Amos hong gensak na hi hi. Tua hi in ah Pasian i thukhenna hih lai-ah Lai Siangtho siamte in ah humpinelkai kihta in ah tai uh hi a ci. Pasian thu mang lo ahih manin, Pasian taisan in ah nungngat in milim bia ahih manun, Pasian in ah kua zang in ah thukhen ding hiam? Humpinelkai kihta in a taikhiat hangin ci-in ah Amos a lian 5 a no 19 sungah a cih mah bangin ah Babylon pen humpinelkai ci-in ah Daniel a lian 7 a no 4 sungah kimu thei hi hang. Tua hi in tua vai zong Jeremiah in ah a lian 50 a no 17 sungah hih bangin gen hi. Israel mite humpinelkai in a delhmang tuu tawh a kibang uh hi. A masa in Assyria kumpipa in ne a, tu-in a tawpna ah Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in a muh dongin a teektum hi. Jeremiah a lian 50 a no 17 sungah hih bangin ah Jeremiah in Israel mite i tuah ding haksatna, Judah mite i thuak ding haksatna, thumang lo milim bia uh, a kim a pamte i nuntakna zui uh ahih manin ah hih bangin ah thukhenna na thuak ding uh hi. Note thukhen dingin ah Babylon te ka zang ding hi ci-in ah hih thu pen Amos hun pek panin ah Pasian in ah a genkholhsa na hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah na ciamteh uh hi. Pasian i thukhenna a zong in ah en le hang vompi a tuakpa tawh kibang ding hi ci-in ah Amos sung mah ah zong a lian 5 a no 16, 19 sungah tua bangin ah na ciamteh hi. Tua hi in Daniel a lian 7 a no 5 sung i et tak ciangin ah Persia kumpi, Medo Persia kumpi pen vom tawh kigenteh na hi. Tua hi in vom pen tatsia in ah khel ngit lo hi ci. Vom bangin ah ne le dawn in ah hih Persia te pen thau in ah, tua bangin ah ne in dawn in thau ahih manun huk in lan in ah om uh hi. Mulhau in ah sam khawi uh hi ci-in ah Herodotus, tangthu siampa in ah na ciamteh na hi. Tua hi in hih Israel mite pen thumang lo uh ahih manin Pasian in Babylon te zangin ah amaute thu hong khen in, thu hong hilh in, kisik leh a cih hi. Ahi hangin ah kisik tuan lo ahih manin ah vom ahi Medo Persia te khut sungah sal na tang toto uh hi. Tua pan, tua lai panin ah tai sawm leuleu in ah thukhenna Pasian in ah kua zang leuleu hiam cih leh gulpi ci in ah, hih lai-ah mi khat a inn ah hong tai a, a kawmah a khut a ngak ciangin gul in a tuk tawh kibang ding hi ci in ah hong ci hi. Tua hi in, hih kumpi thumna pen i theihsa mah bangin ah Greek kumpite na hi in ah, Daniel a lian 7 a no 6 sungah gialveng tawh na genteh hi. Ahi hangin ah hih lai-ah ahih leh gul tawh hong genteh tak ciangin ah Greek kumpi pen gulpi tawh khiat ding pen lempha lo tawh kibang hi. Ahi hangin ah a tangtung thu tawh en le hang pen a lemna mun na om hi ci in ah Lai Siangtho siamte in ah na gen uh hi. Tua hi in Johan a lian 1 a no 29 en le hang pen na en un, leitung mawhna a puapa tuuno ci in ah Topa Jesu pen tuuno tawh na genteh hi. Tuuno hong limcingsak na hi hi. Ahi hangin ah Gamlak Vakna a lian 21 a no 9 sung en le hang, tua ahih ciangin Mosi in sumngo gul khat bawl a, khuam khat tungah a khai hi. Gul in mi khat a tuk leh amah in tua sumngo gul enin hing pah hi ci in ah. Tua hi in mun khat leuleu ah pen Topa Jesu pen Lion of Judah ci in ah humpi tawh a gentehna zong na om hi. Tua hi in ah Persia kumpi Cyrus biakpiakna tawh, thupiakna tawh BC 538 in ah Israel mite a gam uh ah ciah kiksak in ah Jerusalem biakinn, inn le Jerusalem khuapi na lam kik uh hi. Persia te ukna pen Greek kumpi in ah Alexander kumpipa in ah BC 331 in ah na laksak hi. Tua hi in Greek te uk sung in ah Judah mite Jerusalem biakinn ah kikhawm in ah a gam a lei uh ahi Jerusalem khua na tung kik, na ciah kik, a khuapi uh zong na puah kik uh hi. Alexander sih khit ciangin ah a galkap mang ahi Antiochus in ah Judah ngam lam teng pen ama in ah uk hi. Judah mite Pasian mangngilh leuleu uh hi. Pasian taisan in ah, Pasian nungdat in ah, Sabbath nite awlmawh lo, a kim a pam a om mihingte i milim biakte bia kik in ah om uh hi. Tua ahih manin ah Antiochus in ah Jerusalem biakinn sungah Greek pasian Zeus te a koihsak hi. Judah mite na khempeuh lak panin ah a kihtak pen uh, a kihpeng pen uh ahi voksa nangawn Greek kumpi ahi Antiochus in ah Judah mite kamah bak in ah nesak hi. Tua pen zong Lai Siangtho siam pawlkhatte in ah Antiochus i biakinn sungah, Jerusalem biakinn sungah Greek pasian a koih ahi zongin ah, Israel mite a kam uh ah voksa a kihpengpen uh bak in ah a neksakte pen en inn ah hong tai a, a kawmah a khut a ngak ciangin gul in tuk a cih pen hi ci-in ah na khia uh hi. Tua zong a kituahna hun, a mun om mawk hi. Tua hi in Israel mite pen en Pasian in ah Babylon te zang in ah, tua panin ah Persia te zang in ah, Greek te zang in ah thu a hilh hangin ah amau khel thei lo in ah a mawhna, milim biakna bawl zel na hi hi. Judah mite Pasian thu a man loh manun kumpi nelkai ahi Babylon te sal in ah om uh hi. Kipuah nuam nai lo ahih manun vompi ngilo Medo-Persia sal in ah tanbeh lai uh hi. Pasian in a hehpihna tawh a ngam a lei-ah a puak kik hangin Pasian taisan zel uh ahih manin Greek kumpi Antiochus i bawlsiat ukcipna thuak toto uh hi. Pasian thu man lohna hangin ah haksatna hong tung a, kuamah in suahtakna pia thei lo. Koimah ah bup nading nei lo uh hi. Gentehna in gen leng, mihingte huaiham angsung khual, Pasian thuman man lohna hangin ah tu-in ah ei hun in ah COVID-19 natna piang hi ci leng khial lo ding hi. Bang hiam cih leh siatna pen, haksatna pen, thuman lohna panin ah hong piang na hi a, koikoi ah i tai hangin ah bup nading mun om lo hi. Tu-in ah USA ah ngam khangto pen hi ci-in ah i tai zongin ah a luat tuan lo hi. Siavuante in zong hih natna pen dal zo lo uh hi. I hon zo lo uh hi. Tulai-in ah thugen siam, cina damsak thei a ci uh thungen siamte in zong a thungetna uh tawh hih natna pen kidal zo lo, kidam zo lo, kuamah a suakta zo om lo hi. Leitung bup ah tuilu tuitaw ah i tai zongin ah hih natna tawh kuamah kibeng thei lo. Malaysia i om zong kisuakta tuan lo. India i om zong kisuakta lo. Kawlgam ah i om zong kisuakta lo. Tulaitak bang ko, Mandalay zong tuaksuk thei lo. Mandalay ka tuak uh, tuak hi leng, ka ciahtoh uh takteh quarantine ding hong hi mawk hi. Tua hi. Hih Amos i hun tawh tehkak leng pen, Amos i hun mihingte le tu hun a mihingte i khalam nuntak zia, i dinmun kibang lian na hi. Amos in mizawngte tungah a tatsiate, a huaihamte le angsung bek a khual mite tungah humpinelkai hong pai ding a, tua humpi lau-in na tai uh ciangin vompi kam sung na tung ding uh hi. Vompi kitai-in na tai uh hangin gulpi mualtan in hong tu ding hi, ci-in ah Israel-te vauna na pia hi. Lam khat pan ci leng, kisik un, Pasian kiang ciah kik un, Pasian lo ngal bukna om lo hi, ci-in ah i deilah mite itna tawh a samsam a kunkun na hi zaw hi. Tu laitakin eite zong COVID natna pan buk nading mun i nei kei hi. COVID natna pen a veng ding i sak leh veng lo ding hi. Haksatna, hi COVID natna zong hong veng leh haksatna bei ding hi cin zong kingaihsun thei kha ding hiam? Tu-in ah kakuaisi ci-in ah, vaccine ci-in tuate zong kisunsun ta. Ahi hangin ah a site zong sisi in, hi natdalna in ah bangmah hi lo hi, a ci zong om, ka sun kei ding hi, a ci zong om, sut lo ding hi, ci-in ah a tangko mah zong om in, mihingte lungkham in i om hi. Tua hi in, hi natdalna i ngah zongin ah, hi zatui in ah natna hong dal hangin ah natna dang pen piang lo ding kigen thei lo. Hi sang a nasia zaw in ah pulhnat hong tung ding hi ci-in ah Lai Siangtho in a gensa a om mah bangin ah, hi natna pen a veng ding i sak hangin ah a patna hi zaw lai ding hi. Hi COVID natna in ah sum le pai haksatna, tangpi nuntakna ci ni. Hi COVID natna hangin ah sum lam, sum le pai haksatna i cih teh sipuayi kia ding, sipuayi haksatna om ding, tangpi nuntakna lam buaina ci-in ah lumuyi lam zong a buaina hong om ding hi. Ngam buaina, nainganyi lam buaina zong hong om ding hi. Tuate hong piangsak ding, hong tungsak ding hi. Hi buainate in ah Bang hong tun ding hiam cih leh Sunday law suah nadinga matai lambawlte na hi uh hi cih tua thu um mite in ah i phawk ding, i thei ding kisam hi. Sunday tan loh manin hih i Pasian heh hi. Leitungah siatna tampi, siatna tampi hong tung hi ci-in ah mite in ah ei thuman zuite hong mawhsak ding na hi hi. Zin hong ling ding, tui hong lian ding, meimual pawkkham ding, ngamkang, pulnatna hong tam ding, hong khang ding. Tuate khempeuh pen Sunday tan loh hangin ah Pasian heh in hih haksatnate a tung hi ci-in ah mi in thuman zuite hong mawh ding uh na hi hi. Hih thute hangin ah Sunday ni pen zawhthawh thu tawh hong tangsak ding, Sunday law hong suak ding hi. Kamsangnu in ah a genna ah Sunday law a suah ciangin ah a ci. Tua bangin ah Sunday law hong suak dingin, Sunday law hong suah ciangin ah USA sipuazi sumbawlna pen tawlkhat hong hoih ding hi. Buaina zong hong noptuam in ah hong veng ding hi na ci hi. Tua in tua banga sipuazi hong hoih kik, buainate hong veng hi cih mipi in ah hong muh tak uh ciangin ah mipite thangah mahmah in ah sahe that in ah thuman zui Sunday a tang lote pen en bawlsia ding uh hi. Kamsangnu mah in ah, ahi hangin ah tua hun pen sawt lo in ah, America bang pen en a sipuazi uh kia ding hi, buai cih takin ah buai ding uh hi na ci hi. Tua ahih manin ah Pasian kiang bekah i buk ding kisam hi. Dena kong gen mah bangin ah humpi kihta in ah i tai hangin ah vompi tawh kituak ding. Vompi kihta in ah i tai hangin ah ngulpi tawh kituak ding. Tua mah bangin ah tu in ah Covid kihta in i om hangin ah a nasia zaw pulnat khawng hong tung ding. Tua pen Lai Siangtho in a gen khawlsa, pulnatna hong tam ding hi. Gimna hong khang ding hi a gensa hong hi. Tua ahih manin ah hih Covid te hangin ah natna hi a bei leh natna a bei ding hong hi lo, pulnat dangte hong tung dingin ei tu hun haksa toto, haksa toto ding. Tuate hangin ah Sunday law hong tung to ding. Tua hi i buk nading pen om lo hi. America i zuan zong haksa san ding, buai san ding. Malaysia i om zong haksa san ding. Kawlgam ah i om zong haksa ding. Tun bang kei bang ka lungsim ah hih lai-ah om, hih lai-ah om den hi mai. Ka khua Saimun ah ciah in ah lo bu khawng ah om leng ci. A tua lai-ah om le zong a koi lai-ah zin thei tuan ding. Kuamah in zin phal lo. A kisuakta kuamah om lo. Hih pen hun a tawp nading hiam, haksatna a tawp nading hiam, hong veng lel ding hiam, hong veng lo ding. A kipatna hong hi zaw ding. Mate 24 sung i et tak ciangin ah haksatna pen a kipatna hong hi ding hi. Tun a kipanpan hong hi zaw lo. Hih haksatnate pen bang hang hiam? Mihingte ngitlohna, thuman lohna, huaiham angsung khualna vive hangin ah hih bang haksatna a om na hi. Hih bang angsung khualna, hih bang huaihamna, hih bang ngitlohna pen en mun khempeuh ah om ahih manin siatna pen a om ding, natna pen a om ding, pulnatna pen a hong tung ding na hi. Koimah koimah ah buk nading om lo. Kua kiangah bu ding i hiam? Bangci in ah Pasian kiangah ciah kik ding i hi hiam? Tua ei le ei i kidot ding thupi mahmah. Tua hi in ah ei thu um mite, Seven Day pawlpi ei mite adingin ah Pasian kiang i zot kik nading lampi om hi. Lai Siangtho in ah hong hilh hi. Pawlangte in zong Lai Siangtho in hong hilh hi kici dek ding. Ahi hangin ah Ei pawlpi in ah pawlpi man hong hi in, kamsang kinei in, tu-in a kum a kum in ah GC in ah hih bangin ah kalsuan ding hiam, hih bangin ah Pasian na sem ding hiam ci-in ah ngimna nei uh hi, tupna nei uh hi. Tu-in ah GC in ah a thubulphuh, tu kum a, tu kum nga sung a dingin ah thubulphuh in ah bang hiam cih leh I will go, ka kuankhia ding hi ci. I will go thubulphuh na nei hi. Thusiksan ci-in ah, team ci-in ah i thusiksan in ah vantungmi thumte thu tangko ding cih thu na hi. Tua hi in Pasian kiangah i ciah kik nading, i kipuahphat nadingin ah GC te i ei thubulphuh kuankhia ding a cih mun ah ei i omna munmun panin ah teci i pan ding, i kuankhiat ding, vantungmi thumte thu i tangko ding, tua pen Topa kiangah bukna i zon nading, Topa kiangah i ciah kik nading thu na hi hi. Amos in ah Israel mite vumpi in man ding hi, vompi in pet ding hi, gul in tu ding hi ci-in ah vauna a piak bangin ah Covid natna kawmkal pan eite in zong vantungmi thumte tangkona, Pasian kihta unla amah phat un, van le lei, tuinak le tuipite a bawlpa bia un ci-in ah i tangko ding, teci i pan ding, i omna munmun ah tua bangin ah teci i pan ding. Ei Pasian in ah mangmupa Johan sawl in ah eite hong sam hi. Tua bek tham lo in ah tu in ah GC in ah kuankhia ding, vantungmi thumte thu tangko ding hong ci hi. Tua ahih manin i omna Malaysia pan ahi zongin ah, i omna Kawlgam pan ahi zongin ah, i omna munmun panin ah hih GC te i thubulphuh ahi tawh kituak in ah i kalsuan ding, GC te i thusiksan ahi vantungmi thum tangko ding, tu kum a dingin ah thusiksan a neih mah bangin ah Pasian kihta unla amah phat un, van le lei, tui le tuipite a bawlpa bia un ci-in ah teci i pan ding, i tangko ding, tua na om hi. A lian, a lian Babylon khuapi cim ta hi, cim ta hi. Kicim hi, kicim hi. Babylon pan taikhia un ci-in ah i kim i pam a om mite tungah i tangko ding Topa in ah hong sawl hi. Tua tungtawn in ah tu kum in ah GC in ah Babylon pan taikhia un, taikhia un ci-a i tangko ding tua hong kisawl, tua siksan in ah a kinei na hi hi. Sahang le ama lim pia kei un ci-in ah vauhilh ding vaipuak thum mite in ah i nei hi ci-in ah hong hanthawn nuam hi. Ka thukhupna in ah tua bangin i vauhilh ciangin humpi, vom le gulpi sal panin ah i suakta ding hi. Haksatna kawmkal pan a khamuang in ah i om thei ding hi. Kawlgam ah i om zong, Malay ah i om zong, gam thumna USA ah i om zong in ah mawhzolna le ze-etna ahih leh bei ngei lo ding hi. I omna mun khempeuh ah tuate om na hi hi. Mun khempeuh ah puk nading, tuk theih nading ze-etna, mawhzolna a om na hi hi. Tua hi in GC thubulphuh, I will go. GC thusiksan ahi vantungmi thumte thu tangko tek ni ci-in ah hong hanthawn nuam hi. Tua bangin ah i tangko a, tua bangin ah i kalsuan leh hih vumpi Babylon sal sung pan ahi zongin ah, vom ahi Medo Persia te sal sung pan ahi zongin, ngul ahi Greek te bawlsiatna pan ahi zongin ah, a kim a pam a mawhzolna, tu-in ah tai nading, buk nading i nei lo a i om, i tuah Covid natna sung pan ahi zongin ah, hong tung lai ding pulhnate sung pan ahi zongin ah, i nungta ahi zongin ah, i na kha, i tuak kha in ah, i si ahi zongin ah, khamuang takin ah i om thei ding hi. Pasian lo ngal bupna ding om lo hi. Ei leitungah pen i hih leh khualzinte i hi a, koikoi a i om zongin ah a na a si theite i hi hi. Nisim naisim in ah Pasian ang sungah i bup ding, Pasian ang, Pasian bek i zot ding. Mawhna khelhna i neih leh zong Pasian kiangah i ciah kik ding. Tua hanthawn nuam ing. Topa thu mangin ama nasepna sungah kihel leng suahtakna om hi, ci-in ah tha hong pia nuam hi. A kuamah ciat nisim in ah, Lai Siangtho sim in ah thungetna tawh a lem, a lem dan tawh kituak in ah, a teci pang in ah om leng en suahtakna, khamuanna ngah ding hiam? Topa in ah hong kem ding hi. A za a ngai mimal khat ciat tungah Topa in a thupha hong buaksuk ta hen. Thu ngen ni maw? Van a sang pen a om kote Topa, tuni in ah nangma hehpihna hangin ah nangma hong it na mi siangtho Zomi Adventist Malaysia omte tawh hih bangin ah hun zangkhawm in ah na thu pumkhawm thei ka hi uh, Topa na min kong phat uh hi. Tuni a kha lam thu ah hih bangin ah ankuang pumkhawm thei ka hih manun zong Topa ka nuam uh hi. Ka kim ka pam uh ah mawhzolna, siattheihna, tuktheihna tampi om hi. Haksatna tampi om hi. Tuate lak pan zong ka suahtak theih nading uh siavuante in zong hong um thei lo uh hi. Ka lawm ka gualte in zong hong huh thei lo uh hi. Nangmah bekin ah hong huh thei na hih mah bangin ah kote hong huh inla, hih natna panin, ci le sa natna panin, nat theihna, sih theihna panin ah hong kem inla, tua bek tham loin ah kha lam thu ah, puk theihna, tuk theihna pan zong Topa nangmah in ah hong kem inla, a diakdiakin ah Malaysia om na mi siangthote nangmah in hong kepsak in. Den in ah kong za hi. A phatna late uh ahi zongin, a teci patna uh, tua bek tham lo mission news, Sabbath school lesson a sinnate uh ka zak ciangin ah thangah huai hi. Ahi hangin ah mi ngam mi lei ah a om uh hi. Natna in a hong tuamcip hi. A lungsim uh suakta lo hi. A kha uh suakta lo hi. Tua kawmkal ah palikte mat ding ahi zongin ah, migilote i bawlsiat ding ahi zongin ah, kihta in ah a om uh hi. Hih bang hun ciangin ah Topa nangmah in ah hong kepsak inla, Topa, amaute zong Kawlngam haksatna tam ahih manin ah Malaysia a zuan uh a, Malaysia panin ah a lem hunhun in ah ngam thumna ah a pai dingte na hi uh hi. Tua ahih manin a gim a tupnate uh Topa nangmah in ah hong muhpih inla, hong theihpih inla, UN lamah nasemte ahi zong, Mali kumpite ahi zongin ah haksat hunhun uh ah suahtakna lampi hong zonsak in ah, hong bawlsak in ah, a tup a gimna uh Topa ngam thumna ah a tung thei dingin ah Topa hih na mi siangthote hong makaih in thupha hong pia lai ta in. Koikoi ah ka om uh zongin ah Topa, thu um mite ka hih mah bang un ah sum thalawhte bek zong hong hisak inla, na teci hangte zong hong hisak ta in. Mi ngam mi lei ah a om uh hangin ah, Topa, a omna munmun ah nangmah biakpiak nading tau hong dawh uh a, Topa, a biakpiak nading vanzatte, guitar-te ahi zong, keyboard-te ahi zong lei in ah, ko ngam ko lei ahi kei zongin ah, mi ngam mi lei ah hih bangin ah a om uh hangin ah, khat veivei ciang sal tawh kibang suakta loin a om uh hangin ah, nangmah kua in ah, nangmah biakpiak nading hih bangin ah vante tawm in ah biakpiaknate nei thei. Tu laitak kuamah kikhop theih hi lo hi mah ta se leh Topa, hih bangin ah Zoom ah kikhop theih nading zong hong vaihawm, nangma deihna a kicing kei zongin ah, na hehpihna tawh Topa, nangmah a pawina uh ahi zongin ah, Topa, nangmah a beel in ah a omna uhte nangmah in hong ciaptehsak inla, nangma kiang panin ah thupha ngah nopna a man a hih banga biakpiaknate hi lo zaw in nangmah it in ah nangmah ngai in ah hih banga biakpiakna nei ahih manin Topa nangmah in ah thupha thalawh ahi kei uh zongin ah nangmah a it a ngaite ahih manin nangmah in thupha hong pia inla lungsim suahtakna, kha suahtakna, pumpi suahtakna, a tup a ngim khempeuh uh Topa nangmah in ah a lawhcinna, a Topa mavanna hong pia lai ta in. Tua bek tham loin ah Topa mihing ka hih manun a na thei, a liam thei, a bai thei, a si theite ka hi uh hi. Natna pan hong kepsak in. Topa, a liam theihna pan hong kepsak in. Thusia lasia panin ah hong kepsak in. In Topa, a tup a ngimna a tun dong uh Topa nangmah in ah matut zawhna, mavanna hong pia inla. Denna ka cih mah bangin ah thu-um mite ahih manun koikoi ah a om uh zongin ah na teci hang dingin ah Topa nangmah in thupha hong piak ngiat ding. Tua ka kimu bek hi lo, mailamah a kimu zo lai dingin le a kikhawm zo lai ding, ankuang a ki-um zo lai dingin zong thupha hong pia lai ta in. Haksatna a tuahtak uh ciangin a lungkia mite zong hong hisak kenla. A Jakob bangin ah Topa aw, thupha na piak mateng ka khahsuah kei ding hi ci-in ah haksatna a tuahtak uh ciangin ah Topa nangmah a pawi, nangmah a belte hong hisak ta in. Topa Job bangin ah haksatna a tuahtak uh ciangin ah hih haksatna pen zong Pasian kiang pan hong hi kei. Ei mun khat pan hong hi ding hi. Ka Pasian ka nusia kei ding hi a cite zong hong hisak lai ta in. Tua bek tham loin ah haksatna cihmawhna a tuahtak uh ciangin zong, Job bangin ah phun lo ciak loin ah Topa a nungta a kalsuante zong hong hisak lai ta in. Topa thu-um mite ahih mah bang un ah a omna munmun uh ah thugen siamin ahi kei uh zongin ah Topa thu-um mi ahih hang ahih manun Paul uh bangin ah teci pan ding bek mah, na thu tangko ding bek mah a veina a nei mite zong hong hisak lai ta in. En Topa, a tup a ngimna khempeuh uh nangmah in ah matutna nong piak ding, nih vei nong kum ciang Topa a citak mi, ei Topa a thuman mi nong hihsak ding deihna lianpi tawh na Tapa Jesu Khazih min khat bek suangin lungdam thu ko kawmin thu hong ngen hong sangin Topa aw. Amen.